Szczęśliwy, kto sobie patrona Józefa ma za opiekuna, niechaj się niczego nie boi, bo święty Józef przy nim stoi, nie zginie. Niechaj się niczego nie boi, bo święty Józef przy nim stoi, nie zginie. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego Na Jej Głowie prezentuje ponadczasowe książki i dzieła duchowości chrześcijańskiej. Ksiądz Hardy Szilgen, Nazaret. Wybrała i opracowała Twoja siostra w Chrystusie. Przyjacielu, oddajemy Ci dziełko niezwykle pomocne w dzisiejszym świecie, bo z czego masz czerpać wzorzec swojego życia, jeśli nie ze świętej rodziny z Nazaretu? O łaskę wypełnienia woli Bożej i naśladowania świętej rodziny proszę Pana Boga przez stawiennictwo niepokalanej i świętej rodziny dla Ciebie, wydawcy. Spróbujmy uświadomić sobie, jak wyglądała zależność Syna Bożego w czasie Jego ukrytego życia. Oto musiał się On stosować nie tylko do życzeń Ojca, ale także i może przede wszystkim do wymagań klientów. Musiał wykonywać wszelkie roboty według ich żądań, a nierzadko nawet i kaprysów. Niejednokrotnie musiało się zdarzać, że jakiś odbiorca, wyraziwszy poprzednio swe życzenia niejasno lub niedokładnie, nie był potem zadowolony z wykonania zamówionej pracy. W takim razie Jezus musiał cierpliwie przerabiać każdy przedmiot i odnosić go klientowi, który mu dopiero wtedy wręczał umówioną zapłatę. Zależność ta wyda nam się bardziej jeszcze niepojętą, jeśli sobie zdamy sprawę z możliwości, jakie przed Jezusem stały otworem. Już z czysto przyrodzonego punktu widzenia posiadał On wybitniejsze zdolności i talenty niż jakikolwiek człowiek na świecie. To wszystko leżało po prostu odłogiem. Każde bez wyjątku stanowisko sprawowałby lepiej niż ci, którzy je istotnie zajmowali. Zawód rzemieślnika na pewno pod żadnym względem nie wyczerpywał jego uzdolnienia. Inni wyprzedzali go, osiągali zaszczyty, wpływy i poważanie. On pozostawał cieślą. Jak błogosławiona mogła być jego działalność na polu religijnym? Lecz on, mądrość przedwieczna, co sobotę słuchał w synagodze kazań uczonych w piśmie. Słuchał błędnych nauk faryzeuszów, którzy uwodzili naród. Widział zwiększające się z roku na rok nadużycia w świątyni jerozolimskiej. Nędza duchowa i wyzysk faryzeuszów wołały o pomstę do nieba. On zaś bezczynnie się temu przypatrywał. Można było sądzić, że go te sprawy wcale nie obchodzą, że mu są najzupełniej obojętne. Nie chodził do kapłanów, aby ich skłonić do położenia tamy nadużyciom. Nie występował przeciw uczonym w piśmie, aby im wykazać błędy ich nauki. Nie stanął zwłaszcza na czele tłumów, aby jako wódz ludu walczyć o poprawę stosunków społecznych. Nie pisał też w wolnych chwilach uczonych rozpraw, których by podawał sposoby zapobieżenia nadużyciom i krzywdom. Stojąc przy swym warsztacie,
spokojnie ciął i piłował drzewo. Jak gdyby cała nędza świata nie znajdowała w jego sercu oddźwięku, zrozumienia i współczucia. Przepuść nam, Panie.
Wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ustanowił go Panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając Mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Akty strzelista. Święty Józefie, miłośniku Jezusa i Maryi, uproś nam gorącą miłość ku nim. Święty Józefie, wśród pracy, zatopiony w Bogu, naucz mnie łączyć życie czynne z głębokim życiem modlitwy. Święty Józefie, przeczysty opiekunie Jezusa i Maryi Przenajświętszej, strzeż mojej czystości. Święty Józefie, mężu sprawiedliwy, ratuj stojących nad przepaścią zła. Święty Józefie, patronie wahających się w wyborze, skieruj ich na właściwą drogę. Święty Józefie, wiernie oddany Jezusowi i Maryi, oświecaj powołanych do służby Chrystusowi. Święty Józefie, królujący w niebie, przyczyń się w naszej potrzebie. Święty Józefie, daj nam prowadzić niewinne życie i niech pod Twoją opieką będziemy zawsze bezpieczni. Święty Józefie, Żywicielu Syna Bożego, wspomagaj nas w naszych potrzebach. Święty Józefie, ratuj nas w życiu, w śmierci, w każdy czas. Święty Józefie, który zakończyłeś życie w obecności Jezusa i Maryi, uproś mi łaskę szczęśliwej śmierci. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, Wam oddaję serce, duszę i ciało moje. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, bądźcie ze mną przy skonaniu. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, niech przy Was w pokoju oddam ducha Bogu. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, błogosławcie nam teraz i w godzinę śmierci. Akt poświęcenia się świętemu Józefowi. Święty Józefie, mój najmilszy Ojcze, po Jezusie i Maryi, najdroższy mojemu sercu, Tobie się powierzam i oddaję, jak powierzyli się Twej opiece Boży Syn i Jego przeczysta Matka. Przyjmij mnie za swoje dziecko, bo ja na całe życie obieram Cię za Ojca, opiekuna, obrońcę i przewodnika mej duszy. O mój najlepszy Ojcze, Święty Józefie, prowadź mnie prostą drogą do Jezusa i Maryi. Naucz mnie kochać wszystkich czystą miłością i być gotowym do poświęceń dla bliźnich. Naucz walczyć z pokusami ciała, świata i szatana i znosić w cichości każdy krzyż, który mnie spotka. Naucz pokory i posłuszeństwa woli Bożej. O najdroższy święty Józefie, bądź piastunem mej duszy, odkupionej krwią Chrystusa. Czuwaj nade mną, jak strzegłeś dzieciątka Jezus.
a ja Ci przyrzekam wierność, miłość i całkowite posłuszeństwo, bo ufam, że za Twym wstawiennictwem będę zbawiony. Nie patrz na moją nędzę, ale dla miłości Jezusa i Maryi przyjmij mnie pod swą ojcowską opiekę. Amen. Obranie świętego Józefa za patrona. Święty Józefie, Dziewiczy Ojcze i Żywicielu naszego Boga, Pana i Zbawiciela, Jezusa Chrystusa, Przeczysty Oblubieńcze Błogosławionej Dziewicy Maryi, oddaję się pod Twoją opiekę i obieram Cię za mego szczególnego patrona i orędownika przed obliczem Boga. Mężu sprawiedliwy i wielce roztropny, Tobie Bóg oddał w ojcowską opiekę swego Syna, abyś Nim kierował według Jego upodobania. Bądź moim stróżem i obrońcą. Naucz mnie nabożnie czcić błogosławioną Maryję jako Bożą Rodzicielkę. Rozpal moje serce dziecięcą miłością i niezachwianą ufnością ku niej. Wyjednaj mi doskonałe zjednoczenie z Jezusem Chrystusem, aby On żył we mnie, a ja w Nim. Niech z Twoją pomocą wiernie wypełniam wszystkie moje obowiązki. Strzeż mnie w każdym niebezpieczeństwie. Wspomagaj w walce z pokusami. Zapalaj gorliwością o świętość i zbawienie moje i wszystkich ludzi. Miej mnie w swojej opiece, szczególnie w godzinie śmierci. I wprowadź do chwały Jezusa Chrystusa, abym Go razem z Tobą chwalił na wieki. Amen. Wezwania. O chwalebny Oblubieńcze Maryi i Patriarchu Dawidowy, przez Twoje doskonałe posłuszeństwo Bogu, zmiłuj się nade mną. Przez Twoje święte życie, pełne cnót i zasług, wysłuchaj mnie. Przez Twoje najsłodsze imię dopomóż mi. Przez Twe najłaskawsze serce bądź przy mnie. Przez Twoje najświętsze łzy pociesz mnie. Przez Twoje boleści zmiłuj się nad moim cierpieniem. Przez Twoje radości pociesz moje serce. Święty Józefie, usłysz mnie. Święty Józefie, wysłuchaj mnie. Święty Józefie, zmiłuj się nade mną. Od wszelkiej szkody ciała i duszy uchroń mnie. Od wszelkich niebezpieczeństw i wypadków wybaw mnie. Dopomóż mi przez Twe przemożne wstawiennictwo i przez Twą łaskawość. Wyjednaj mi u Pana wszystko, co jest mi potrzebne, a szczególnie proszę Cię o łaskę, której teraz najbardziej potrzebuję. Modlitwa do świętego Józefa. Witaj, Józefie, mężu sprawiedliwy, przeczysty Oblubieńcze Maryi i Ojcze Dawidowy Mesjasza. Jesteś błogosławiony wśród ludzi, i błogosławiony jest Syn Boży, który Tobie został powierzony, Jezus. Święty Józefie, patronie Kościoła Powszechnego, strzeż naszych rodzin w pokoju i Bożej łasce i dopomóż nam w godzinie śmierci naszej. Amen. Do Ciebie, Święty Józefie, do Ciebie, Święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli, wezwawszy pomocy Twej najświętszej oblubienicy. Z ufnością błagamy również o Twoją opiekę. Przez miłość, która Cię łączyła
z niepokalaną dziewicą Bogu Rodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś Dziecię Jezus. Pokornie błagamy, wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym wstawiennictwem. Dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu Bożej rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędów i zepsucia. Potężny nasz Wybawco, przybądź nam łaskawie z niebiańską pomocą we walce z mocami ciemności. A jak niegdyś uratowałeś Dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które groziło Jego życiu, tak i teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkich przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świątobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Amen. Iście precz, marności światowe, boście mnie zagubić gotowe. Już ja mam na wszystko słodszego Józefa, opiekuna swego przy sobie. Już ja mam na wszystko słodszego Józefa, opiekuna swego przy sobie.